Dari para penginjil agama, penginjil masyarakat saq tiang hormati, niniq mamiq sanak bije saq tiang hormati, para undangan saq tiang hormati, wabil khusus Bapak Camat Pringgalata saq tiang hormati. Alhamdulillah, Pak Camat niki nangkin piran nike dait kepiring. Tiang jari ketua yayasan, beliau KCP, Yata Sadar, alhamdulillah. Mangkin kedar niki ruen saq ngiring jari jamaah, laguq beliau sekecamatan. Kak iya pokok semale atas, ya Allah. Hadirin senamian, masalah Isra dan Mi'raj. Lamun lafaz Isra niki basen Pak Bupati, baik, lagi sarap untuk Cempaka, nggih. Berparan segat masdar, asra yusri isra, melampaq leq waktu malem. Nike makne. Lamun secara istilah, pemargin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saq oleq Al-Masjidil Haram nike Mekah sampai Al-Masjidil Aqsa saq nike leq Palestin. Lamun Mi'raj niki ben paran isim alat. Araja artin taek. Berarti Mi'raj alat siq dengan taek. Niki lamun base tiang pelungguh sami jaq anjah. Lamun secara istilah, Mi'raj niki tepentun oleq surge Firdaus. Setoeq teken nike tepiaq berasal leq yakut saq beaq, saq setoeq malik nike tepiaq berasal leq zamrud saq ijo. Laut anjah keluiq naraq 10. Araq saq tepiaq isiq emas, araq siq selake. Saq pituq jari tiep-tiep langit taoq. Saq kebaluq nike leq poton Sidratul Muntaha, saq kesiwaq nike leq Mustawa, saq ke-10 nike leq Rafraf saq ijo. Sangkaq 10 laut anjah, sengaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suahan mantuk Isra Mi'raj karing 10 taun umur. Hadirin senamian, hikmah Isra Mi'raj. Pertame, ie ton terimaq kewajiban sembahyang saq lime waktu. Saq mule 50 teparo jari karing lime. Kumpul saq lime waktu leq tiang pelungguh sami saq jari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun umat-umat saq bejulu sekeq sembahyang, laguq 50 kali gawe. Maraq entan sembahyang Zohor tekican Nabi Daud sekeq waktu laguq 50 kali gawe. Sembahyang Asar Nabi Sulaiman, asar doang laguq 50 kali asar. Sembahyang Magrib Nabi Yakub tepicayang 50 kali magrib. Nabi Yunus kican waktu Isya 50 kali Isya. Nabi Adam kican waktu subuh. Laguq niki saq mule 50 kewajiban Deside Nabi, jasen Nabi Musa leq langit saq keenem, ie pesilaq nabi tiang pelungguh sami ajin saq tunas keringanan. Sangkaq siwaq kali maraq unin kanak mangkin tulak liti atau lito-liti Deside Nabi saq tunas keringanan. Andin naq masih karing 50. Nggih. Dengan saq ojok kantor ndaraq kesempatan tanpa camat, demen dateng jebak ngebang. Demen dateng langan ngebang, dateng kantor ngebang. Dengan saq begawean leq pangkat menike masih seberaq-beraq ngebang merkoq. Beratur saq leq niki leq penjangke, dendeq ojok kantor, dendeq ojok pangkat. Yat piaq anak doang dit mauq. Lamun saq 50 waktu lalo. Nah, nike hikmah saq pertame. Saq kedue, tehibur pekayunan Deside Nabi, sengaq waktu nike wafat paman saq bepasengan Abu Thalib dalam umur 87 taun. Niki ye jari bele Deside Nabi. Wah naraq kali dengan Quraisy niki jauq anak saq pade kebeleq maraq Deside Nabi pade umuran. Ojok Abu Thalib unin muni, "Yaq tukah Muhammad niki siq anak, mirip ruen malik umur pade. Demi wah tukah buaq kembeq. Sengaq Muhammad niki melen sedaq agame, berhale ben sumpaq sempataq, ie mpukaq tukah. Terus, anak kamu jam kembeq, yaq serah ie sekegenti. Papah anak kaku jaq ie mateq, beterus anak kamu yaq peliharaan, lengkaq bangkeng kejulu ampoq goret Muhammad." Menike pembelaan Abu Thalib saq ninggal dalem umur 87 taun. Lalang telu jelo malik nike ninggal Siti Khadijah. Niki perjuangan agame saq beleq andin Siti Khadijah pun korbanang harte bende. Sangkaq lamun araq penyusah, lamun araq beban saq bet hadapi, rasayang berat, cobaq tanding kance isin bobok. Masih berat, cobaq tanding kance Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndeqman seberembe ujian saq tican tiang pelungguh sami. Hadirin senamian, saq ketelu, "Linuriyahu min ayatina." Yaq peretoq Muhammad seno sebagian leq tande kuase. Oleq Bait Laham, jangke dateng Baitul Muqaddis, ie ton tepecingan siq Deside Allah Taala, napi saq terjadi leq tiang pelungguh sami saq jari umat laguq eraq jelo kiamat. Pun cingakin siq Rasulullah leq dunie. Ternyate 17 tamsilan keloeqan berue sikse. Sangkaq motaq bait gambaran oleq nike ie loeqan saq gaweq dose, saq gaweq saq pacu. Saq terakhir, hikmah Deside Nabi tekican Isra Mi'raj, ie tekabelang penunasan langit menurut kitab Durrah, gumi paran diriq lebih afdol, sengaq saq tepayas isiq lautan, tepayas isiq gunung-gunung. Tetontoq isiq langit, mun care menu aku tepayas masih isiq jelo, isiq bulan dait bintang. Tejawab isiq gumi, "Leq aku ton tepiaq sopoq Baitullah, saq bilang jelo ndeqn kurang leq jutaan dengan leq ziarah." Mangkin sepi nike. Ka'bah nike sepi, ndeqn araq tebeng leq ziarah. Lantung-lantung Malaysia tutup masjid, laguq tiang pelungguh sami jaq basen Pak Camat sebaruq, anu solah yaq gaweq. Serian taq takut ojok saq piaq kuman, dait saq takut jok kuman. Niki langan perapat diriq jok Allah Taala, langan ibadah leq masjid. Hadirin senamian, tetontoq isiq langit, leq langit saq kepituq araq tepiaqan Baitul Ma'mur siq Allah Taala. Saq sekali entame malaekat 70.000, ndeq entame malik leq lain jelo. Leq langit pertame araq Baitul Izzah, bale saq mulie. Terakhir unin gumi, leq aku ton telahirang nabi akhir zaman. Leq aku ton naq melinggih, leq aku ton naq temakamah. Apepun simaq tanding saipun kance maq bandingang, ndeqn bau kalah kemulie keistimewe nabi akhir zaman. Ie ampun nunas langit adin saq terauhin bae siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sangkaq malem Senen tanggal 27 bulan Rajab, kenyeken Nabi sallallahu alaihi wasallam berumur 51 taun 4 bulan 15 jelo, te-Isra te-Mi'rajang. Malem Senen nike Deside Nabi mensare nike leq Hijr Ismail. Tering isiq Sayyidina Hamzah dait pisaq nike pasengan Sayyidina Ja'far bin Abi Thalib. Niki ngandung hukum kanggo laki pade laki mensare. Araq leq gerdu silaq nggih. Mensare pade laki laguq adin kendeq bekentur aurat. Nggih, adin saq betutup aurat. Sengaq kadang-kadang saq ngeronde langah mensare oleq gedeng nike rempes. Saq aran dengan lingsir men mensare niki sekat tedem lamun ndeq araq napi-napi tegelang. Nah, ini saq salaq demaken lamun niki yang perlu tutup aurat hukum itu masalah. Hadirin senamian. Hijr Ismail, 3 meter oleq sedi daye, ie bagian Ka'bah. Laguq ndeqn wikan siq Sayyidina Hamzah maupun Sayyidina Ja'far, entan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tegadingang siq malaikat Jibril ojok nike deket sumur Zamzam. Demen rauh Deside Nabi nike but selonglong bebukaq, pengarep lamun base alus, dade. Mulai oleq tunggak sungap Deside Nabi, lamun secare kasar nike tunggak bacot, jangke bawaq user, bawaq oset nike men base kasar. Menurut riwayat, teoperasi Deside Nabi kadu lade puteq, laguq ndeqn bedaraq, ndeqn beridap. Perek Nabi kaq. Menurut sebagian kitab, merantang kitab Ad-Dardir, niki teoperasi saq kelime kali. Pertame, teoperasi Deside Nabi leq gedeng Siti Halimah dalem umur 4 taun 8 bulan. Ngandung hikmah, sengaq biase umur-umuran bije jari maraq waktu nike, ie ton saq nakal. Tesuruq belanje, seranah ndeqn araq bai upaq. Men ndeq araq upaq, ndeqn mele nampaq. Nggih, makaq-makaq nambah leleaq, kembang saq solah-solah tetambah. Tetenaq nambah ojok kebon, ojok bangket, ndeq mele. Laguq elingang, umur-umuran 4 taun, 5 taun nike kenyeke kenane saq bagus daya tangkep otak, bagus ngapal. Sangkaq ie kesempatan tesaq ajah ngaji. Nggih, adin bau tamat Quran, tamat sin tajah, sendeqman tamat SD. Sengaq lamun nah tamat SD, mun ndeqman tao bace Quran, ini kelolosan. Kesempatan waktu nike tengiring serepet. Sengaq musibah beleq dengan toaq saq bije jari ndeq tao bace Quran. Nggih, wah tang dedengah nike leq Jawe, bangge lalo idap nanak jari-jari araq jari dosen, araq saq jari dokter, dait pembeleq-pembeleq saq lain. Laguq ndeqn wah telengoq Quran siq bapaq. Kenyeken saq sekarat bapaq bis tempuh anak make selapuq. Baceang ke Quran gamaq anak, palas laloq keni Quran doang yaq iniq bau belandah. Saling siri anak-anak nike. Saq bace Quran jauq ite nitah tajah. Bu saq paling kodeq ndeq tengangen lalo beliang leq bapaq kaset ane pade no kene. Tebeliang kaset, ndeq wah kodeq volume tet, bu ngeraq kaset nike bu tinjot bapaq bu mate. Mate tinjot, jari ndeq nah sempat dengah Quran. Nike ruen rugi beleq dengan saq ndeq tao bije jari niki bace Quran. Hadirin senamian. Saq kedue, kenyeken berumur 10 taun 8 bulan. Niki biase riwayat saq tedait siq puber. Cara base Sasak, kebelang bembeq kanak waktu nike. Keritaq kerambel, semarang gitaq entun panggung angen. Ie nike perlu teoperasi lamun Deside Nabi ndeq maraq kelueqan bije jari. Saq ketelu, suahan saq baligh niki teperhilapang siq ulama, araq saq bebase kene teoperasi, araq kene ndeq. Saq bebase kene teoperasi, ie kesempurnaan pelatihan Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Saq keempat nike leq Gua Hira, sengaq dateng manik Allah Taala, saq Allah Taala Maha Suci, Quran nike suci tegadingang siq malaikat Jibril saq kudus, suci masih, ie ampun tepersiqang dade Deside Nabi, aden saq suci taoq Qur'an. Hadirin senamian, nah saq kelime tatkale saq margi Isra Mi'raj. Lamun tiang pelungguh sami terimen taq teoperasi siq malaekat, adeq saq operasi diriq maraq basen Pak Camat saq baruq, ie teparan takhalli sediq sifat-sifat saq tercele. Nggih. Sengaq latifah saq pituq ie taoq bekesuru sifat-sifat tercele nike. Hadirin senamian, selanjut masalah riwayat Isra Mi'raj, demen wah bukaq dade Deside Nabi tesekulang jantung, araq node-node bereng, basen malaikat Jibril, ie penyebul setan. Tepersiq kadu aiq Zam-Zam telu kali, nandeang entan toharoh jangke mangkin tesyariatang telu kali. Sedeng aiq Zam-Zam niki aiq saq nomor due kemulie oleq baun dunie. Afdalul miyah ma'un qad naba' min baini asabi'in nabiyyil muttaba'. Paling afdal aiq, aiq saq sugul langan selak ranggot gading Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tatkale leq sopoq peperangan, bis aiq sahabat-sahabat kaling sinaq mensiran, sinaq uduq doang ndeq naraq. Bun saq lepas gading Deside Nabi leq sejenis ember, buq nike ton melubuq aiq jangke bau cukup sahabat. Saq kedue aiq Zam-Zam. Aiq Zam-Zam niki sugul langan bawaq cokor Nabi Ismail. Sengaq waktu Siti Hajar berangkat oleq nike Syam, tegadingang siq Nabi Ibrahim, saq yaq tatung Siti Hajar nike ojok Mekah. Pun kayunang yaq nike leq Madinah kenaq tadiq sengaq lueq manusie ternyate ndeq lolos sere laut nike leq Mekah. Waktu nike ndeq naraq manusie setolah bale, napi lagi yaq bale das masih ndeq naraq. Sangkaq demen enyek nike selak-selak batu ton mensari Siti Hajar saq tering isiq bije. Tatkale saq tebilin siq Nabi Ibrahim, sai yaq kance keniki? Sangkaq maiq lalo pekayunan madiq leq taoq sepi. Meneng Nabi Ibrahim. Napi kenoh ie entan temanikang siq Allah Taala, sai yaq adeq keniki? Aoq, ie entan temanikang siq Allah Taala, manik Nabi Ibrahim. Lamun menike jaq laun Allah Taala peliharaq. Sangkaq maraq saq baruq, nggih. Musim saq aran panas leq Mekah niki, ya Allah, ndeq bani sugulang aiq oleq keran taq langsung kadu, harus tantih 20, 15 menit. Musim menyek saq uiq tantih. Jangke niki tas tanwil kance, jangke belah betis siq nyek. Menike benalami siq Siti Hajar. Beratur sabar ibu mesaq. Oh, andina jamaah bini pake kaq tadiq menike taoq jaq. Demen bilip buat apa saya tinggal di sini, ini tepes tongke lenur. Nah, nike Siti Hajar. Wah bih sangon berue kurma araq sekantong. Coba taek nike leq Gunung Sope, pun kayunang araq dengan liwat aiq, ternyate ndeq naraq. Pindah ojok Marwah masih ndeq naraq. Jangke pituq kali, bu ie pun pirengang suare aiq ngembul, ternyate nike leq bawaq cokor Nabi Ismail. Demen cingakin siq Siti Hajar, zam, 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 basen kumpul, kumpul, kumpul. Ie pun jangke mangkin aiq Zam-Zam. Hadirin senamian, sangkaq lamun tenem aiq Zam-Zam, araq laeq umrah kance dokter. Lamun aiq Zam-Zam adeq saq nganjeng tatenem, ndeq naraq dasar nike. Tetep asal tengenem jari saq tokol bae nike adep. Demen tiaq bace aiq Zam-Zam, adeq tunas leq Allah Taala, manik Deside Nabi, telu ie tunas. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a. Lamun lueq kance tedoang batur, Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa syifaan min kulli da'in wa saqamin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Kaji tunas ilmu saq bermanfaat. Saran ilmu bermanfaat, ilmu saq dorong tegawe kebagusan. Ilmu saq balaq tegawe dose, nike ilmu saq bermanfaat. Kadang-kadang lueq ilmu laguq ndeq tini amalan, ngaji genem laguq ngamalan ndeq tini, ndeq teman mauq ilmu saq bermanfaat. Rezeki saq luas, saran rezeki luas niki deme teperlu araq doang pican siq Allah Taala. Bedoen tebije jari kuliah, deme nolek pete kepeng ie araq. Nike aran ilmu, rezeki saq luas. Lamun lueq rezeki nike nyusahang. Misal lalon pertambangan dam, kepeng macem tekali, demen telat uleq dam terus susah. Ndeq naq belamperan ambi, ndeq berangen medaran, sinangan dam. Nah, niki lamun rezeki saq lueq. Nah, saq ketelu betunas oah penyakit dalem, penyakit luah maupun dalem. Nike aiq Zam-Zam. Lamun saq ketelu jaq ie taoq aiq Telaga Kautsar. Saq keempat aiq Kokoh Nil. Saq kelime aiq tiang pelungguh sami. Hadirin senamian, demen uwah toperasi Deside Nabi, malaikat Jibril gadingang ember emas saq penoq berisi ilmu, yakin, hilm, dait sifat-sifat terpuji. Nah, nike secare tasawuf teparan aran tahalli, payas atin teniki siq sifat-sifat solah. Malaikat Jibril gadingang buraq oleq surge. Buraq Deside Nabi 40.000. Laguq niki saq paling tawaduk. Mun saq lain-lain ngusul ojok Allah Taala kaji paling pantes yaq telinggihin siq Nabi akhir zaman. Laguq saniki jaq ndeq semel yaq nunas, semel kaoleq mbi yaq telinggihin siq dengan saq mulie. Man tawadha'a lillah rafa'ahullah. Sai-sai merendah lantaran kerane Allah, ie saq teangkat siq Allah Taala. Wa man takabbara khafadahullah. Sai-sai saq takabur, ie tepeteriq siq Allah Taala. Hadirin senamian, buraq niki mutaq bait asal muni saq kene barqun, artin isap, sengaq kelampan maraq isap. Ini masih teparan aran bariq, bariq artin puteq. Hewan niki puteq, beterus beleqan siq hemar, kodeqan siq bagal. Leq selak kalis niki betulis due kalimat. Pertame, La ilaha illallah, saq kedue, Muhammadur Rasulullah. Hadirin senamian, dalam kitab Sairus Salikin tetiang bace, kalimat La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah niki araq pituq. La sekeq, ilaha due, illa telu, Allah empat, Muhammad lime, Rasulu enem, Allah pituq. Nike ton tejelasang, sai-sai kayun adin saq tapus dose saq tegaweq isiq pituq anggote awak, adin bace La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, laguq kendeq rosep atin, dakaq-dakaq maraq teloq huruf, kendeq naraq lainan siq Allah Taala, sengaq make 24 huruf niki ndeqn bedoe titik. Adin sepi sunyi oleq titik. Maksud nike adin sepi sunyi atin niki lainan siq Deside Allah Taala. Yan tapus dose saq tegaweq siq pituq macem. Pertame niki penenteng. Nah, lamun penenteng niki jaq dengan laki saq muraq laloq dateng dose langan penenteng. Nggih, lebih-lebih Alhamdulillah, lamun saq bini jaq begaq sawah bejilbab, bekerudung, dakaq saq leq gedeng. Laguq kadang besayangan saq laki-laki, tabah beselane konteq atas jejengku, penggitan taq aurat. Saran aurat niki secare bahase artin lengeq. Cobaq lamun bedait kance dengan saq belilaq, kance tuan guru kelengeq ruen kemot-kemot lunturan ruen. Lengeq entah, lengeq ruen, dait lengeq idap. Hadirin senamian, Siti Aisyah laeq, Wah naraq dateng pekir. Laguq ndeqn kayun ongok siq Siti Aisyah, ndeqn kayun serminang. Kaling naq beng napi-napi. Dateng saq sekeqan, rapi entan bekaik bepakaian dun sapaq solah siq Siti Aisyah. Tetegur isiq sopoq dengan. Saq baruq sangkaq menike entan sepelean. Barang araq surat, anu, waktu niki barang tindoq. Ie basen Siti Aisyah, "Nie mesaq ndeqn hormati awak, kaling dengan yaq iniq hormati." Nah, nike lamun saq tabah pengitanang orang. Hadirin senamian. Nggih. Laguq lamun saq jeneng salaq pengengat, nggih. Pengalaman tiang mesaq niki, berayan Pak Camat, nike daye ngaraqang pengajian, niki Tuan Guru Hulaini. Saq Sentong nike bepesilaq. Ternyate panitie ndeqne siapang konsumsi, nggih. Bu nike leq lesehan bawaq selewaq nike leq pesilaq. Laguq bejanji kenoh kance ipin lesehan. Kendeq beng turis dateng lamun masih Tuan Guru to dalem. Bu tiang ngiring kenike. Kenyeke senedeng medarah, dateng mobil, beparan pejabat-jabat tadi medarah oleh teraye, makan-makan bu turis entun nike. Bu nine mari, tiang bu salaq pengongok, ye kadu pempes due sane. Laguq aget an-nazaratul ula laka. Pandangan saq pertame nike jaq. Nggih, rezeki nomplok tak reken. Laguq kendeq bales malik, ye saq jari dose. Nah, nike petang matur pengongok niki kurang datengang dose. Terus kentok niki, nggih. Betaon dengan mitnah, betaon dengan ngompet. Mule jahat araq gawe aku pamit tu ni, laguq denggek tedengah niki kentok tanggung jawab masih araq. Terus biwih niki, lamun saq biwih niki biase saq bini murah laluq dateng dose dengan biwih. Selatan oleq selaki ngomeh, kedian sin tebeng kepeng sili, selalin bekelombor tan tendok semame paran bace SMS, padahal ketutuqan sili masih ngomeh. Nah, betah ngaji maraq niki jaq sedengan silaq ngomeh. Nggih, terus ime niki ni nggomer lemaq gawe saq ndeq tanggung. Nggih. Musim tengkung, betaon dengan ipin tanaq, ye ton tiwet tengkung betembut. Nggih. Padahal jaq nu dengan ipin. Wah, laguq biase te, mun tengkung nu jaq mending bitut mauq, dininiq hukum nike berobah siq kebiasaan. Lalu lakoq nike mun laq bait jaq serahang seno. Nggih. Nae niki nin ulahang taoq saq teharamang, terus saq keenem niki tian niki siq barang haram, saq kepituq niki kemaluan. Nah, saq pituq anggote awak saq gawe dose, baun tapus pahale dose isiq kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Laguq menike maraq tesabar adin saq konsentrasi, khusyuk, rasayang Allah Ta'ala hadir dalam hati. Lebih-lebih mangkin niki masih bulan Rajab, bulan Deside Allah Ta'ala perlu tepelueq istighfar. Sebagian saq istighfar Rajab paling ndeq sayyidul istighfar. Hadirin senamian, nah nike baruq saq teoperasi. Demen wah berangkat Deside Nabi, demen taoq lueq lolon kurme, "Ya Muhammad, inzil hahuna, fasolli." Entun niki Muhammad bemunggah. Luaran saq munggah Deside Nabi, bun tetaken siq malaikat Jibril, "Ya Muhammad, atadri aina shallaita?" Bun wikan bekem saq munggah baruq? La, manik Nabi, ndeq taoq. Dakaq jaq jari Sayyidul Anbiya wal Mursalin, conto leq tiang pelungguh sami, demen ndeq dait, ndeq wikan siq Deside Nabi polos terus terang kene ndeq dait. Tiang pelungguh sami kediq saq maraq menike, seketuan hukum betaraq diriq tah mondok laguq ndeq dait, betaq ngawak-ngawak tetaq bejawab, iniq saq dhallun mudhillun, sesat buq nyesetang. Ternyate taturin dese Nabi, "Shallaita bi Thaibah wa ilaihal muhajarah." Ie tom yaq, ie margi mahijrah lemaq tom saq munggah saq baruq nike. Saq kedue nike leq Madian. Madian niki aran sopoq bijen, salaq sopoq bijen Nabi Ibrahim. Sengaq Nabi Ibrahim telu sebiniq, pertame Siti Sarah, kedue Siti Hajar, saq ketelu Siti Konturoh. Baluq tekican bije, salaq sopoq nike bepasengan Madian. Ie saq berenyah bejari nike leq Madian. Leq bawaq Syajaratu Musa nike temunggah tabarok dese Nabi, sengaq nike temelinggih Nabi Musa laeq tatkale saq tepaleq siq Fir'aun. Saq ketelu nike leq Gunung Tursina, leq Wadi Tua, ie ton terimaq kitab Taurat siq Nabi Musa. Saq keempat nike leq Bait Laham, taoq saq tebijayang Nabi Isa siq Siti Hannah. Siti Hannah ie pasengan mamiq bini Siti Maryam. Buq Nabi Isa kelahirang siq Siti Hannah, angkaq bau tepiaq jari menterin dengan nganak, adeq saq lancar sugul anak, Hannah waladat Maryam, wa Maryam waladat Isa, ukhruj ayyuhal maulud bi qudratil malikil ma'bud. Siti Hannah bijayang Siti Maryam, Siti Maryam bijayang Nabi Isa, kanak sugul isiq kuasen Allah Taala saq tesembah. Insyaallah becat sugul nike, lamun ie betamalang siq dengan saq betian. Sengaq mangkin siq nakal kanak, tepiaqang jebak lawang langan sugul ndeq mele langan nike, nyerongkang entah, toperasi jari inaq. Nah, nike ampun saq perlu. Uli iniq senang masih, dakaq jaq kadu lakaq-lakaq nike laguq pokok, tekembeq siq bismillahirrahmanirrahim, berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hadirin senamian, oleq Bait Laham sampe dateng nike leq Baitul Muqaddis, ie ton saq tepecingan, teperetoq dese Nabi 17 tamsilan. Laguq den bau tutuq niki, jari. Sengaq wah, begaq malem niki. Mun naq sembih saq 17, insyaallah. Lemaq aru kena tutuq, segerah taq maliq dipake, kade cerite, nggih. Nggih, sekedar niki, nggih. Ingat, mangkin telat mesare, lemaq Palembang. Biase mentangi malem ini saq terganggu perasaan, nggih. Beratur sabaru, insyaallah leq kali lain, waktu lain, terus ngiring lanjutang riwayat Isra Mi'raj. Sekedar niki, lebih kurang terus sampeang, lo seri campurayang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi sesi pengacara niki langsung doa. Sedurung saq bedoa, tengiring berhadiah pahala Fatihah, hadiahang keluarga kadang jari saq ninggal, terutama pangeran. Mudah-mudahan siq barokah hadiah pahala leq tiang pelungguh sami, anipun dalam keadaan terima nikmat, mudah-mudahan side teromboq kican nikmat maghfirah rahmah, anipun dalam keadaan terima azab, mudah-mudahan langsung tebebasang siq Deside Allah Taala leq azab kubur maupun azab akhirat. Mudah-mudahan tejariang kubur jadi petamanan surga. Lahumul Fatihah. Selanjut tipaq tiang pelungguh sami, bagus saq hadir maupun ndeq hadir, muqimin muqimat paket, mudah-mudahan tetap sehat wal afiat, kican umur saq barokah, sampeang hajat dunie akhirat, tenasibang laksana haji maupun umroh, mudah-mudahan tekican taufik hidayah, tekican husnul khotimah. Al-Fatihah. Tengiring hadiahang pahala Fatihah, guru-guru tiang pelungguh sami, oh, guru saq ajah te Iqra maupun alim bate, guru saq leq SD jangke mangkin, lamun wah ninggal, mudah-mudahan tekican taoq saq mulie leq sisi Allah Taala. Keberkatan saq araq leq guru-guru nike mudah-mudahan tepentun tipaq tiang pelungguh sami saq masih melinggih leq dunie, mudah-mudahan tetap sehat walafiat. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت ونسألك النجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا فيه هدى ونور، وانفضاضنا بعد هذا انفضاضا مباركا، وذنب كل منا مغفور. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. حصنت نفسي وإياكم بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا، ودفعت عني وعنكم السوء بألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.